Delhi tung a ni khat ni zingkâl in Priya Park ah walking dingin ka chia ui. Pi tawh ka nau. Ka la kal lo ta hian. Nia. A nal dan zaw mun chu. Eng dip dep zing. Bang khat ah Chanakyapuri a tam nalai e, Tulip Garden ah le shooting va bawl ta nal a nal. Kum a saw. Come on, hi. Zingkâl lam dâk 9 vel chu hi ta, hilele Delhi vel hi mi zan a nasêm a tam sek ziak un, zingkâl tha hi kuama hi mu ding tam pua hinla, a felte a hem ahiloleh walking la ut mawng mawngte haw chu khat leh ni a um a. Ka vak chia vel vel u, park hile nuam ma ma zing a. Khu le um e. Ka pi'n va chia leh chun tai vek de hiu a ti, ka va chia de bang gual a um em. Ka va chia e, bang gual in a um diam. E, tai po hi la, ei ngam khop mai. Tu ka vak bawl kha, khawsa ul um zing e. Ka khawsa ul pawt zing. Kan lawm e. Tam dan dan chu. Mizoram House ahi. Amau haw in le Mizo pau het u e. Mak dan. Ka kile kit ta. Wow, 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 wow. Nal talua. Lim kila di keu ka pi tawh keu ta gia ka nau in hung lâk di. Ka kile lam ui ta. Vacha haw cha in ti mu muang thei dan dan hi. Suang haw le lian pipi a um e. Pâkcha haw hi le nal thei dan. Nuam talua kha, pawt le pawt ut talo. Pâkcha nal thei talua. Ka u tawh ka nau in luna tu hi va vâk lut zuai. Oi, man hla dawn em. Va vâk lut zuai zuai di ka hi. A to khop mai. Step. Fourth floor na tiu a. Kal to char char ui. Ka hat a la meng e. Amau in hi chu ti vak lâk tâk lo diam pua. Zia lam hi kitchen lam. Kitup theu theu zing e. A nuam ma ma zing hi. A guest book teu tau hi ka nuiza chu ke. A neu dan dan, cute dan dan hi. Zia hi ka u Hruaimawi a te nupa in a thawn liu liu ah naute in chuan ding ah kha. Kei le ka chia ma kha hi. Hung kilâk uh a ti a thawn liu liu a ei piak uh ahi. Kipâk um ma ma zing hi, Pathian le tamtak in malsawm hen. Lun tawh le kimu ta. Home tour hung bawl ka u Lun in. Chang khat in ahi, van tam lo in le neucha ahi. Hile kitup theu theu zing a. Sofa le nei hoi khop mai a. Zia Mizoram ah kuva hung puk a ti, kuva ka pukpi kei hi. Salon ka tung tau a. Mary personal assistant pa ka hi ka hi. Ka upa hin nail extension ka bawlna di ei piak piak di. Nal thei ta lui lai maw chu. Kei chu 2 weeks vel um di. Zia ka bawl di. Paupi hi. Tu hi Mary khut tin adjust a bawl lai tak ua. A umsate hi tan thiang phot di, a zaw leh extension kibawl di hi. Hoi bêk lo le le kihoisak ut sek hi ka ti. Mary. Tu ka umnau hi Munirka sung ah Dreams Unisex Salon ahi. A la zuan sau sau un a thiam ma mai hi, a bawlpa hile zei khop mai. A chuleh a gunchu a thil bawl dan hi neu cha cha le ti hi a kaidaw sip sip ahi maw. Nala nala hung bawldok ding hi dan leh final result a le en tiu. Coffee le free ahi. A va chi chi kha no le hung pe mai thei a la chi sau sau. Zo ta, tu i color nu di. Ka hawk tak dan. Final touching bawl a tau hi. Khut tinte hi. Color kinu tai. Mary khut helmet nuai a lut suk tai. Final touch kibawl zo ta, tu hi heater nuai ah kikoi ta hi. Sukgamna ding a ma. Sit down. Zo ta. Ui. Ui, lo bawl doi maw. Oh, hung ah kichi bai hei tian ki ka kilek dan hi. Zo di ka tai o. One. Tarik 2 la program ni. Tarik 2 chu bi 4 sia lo la. A kim ma thi ni bu bawl hi ti na wa. Hello, tuni hi Dreams Unisex Salon ah ka khut tin nal tak in ka va bawl u. Zia ei bawlpiaktu pa hi Bu a min ahi. A zuan sau sau ding un mipite ka hung hetsak ahi. A mun hi Munirka hi. Bye. Pastor Wilson te le a chapa tawh, hi a lawinu tawh ka khut tin bawlna i hung nai eng u hi. Tu hi ka tunna lam in ka chia phei gua a. Ama hin ka salon lutna hung hawl daw eng hi ma, fel dan dan hi. Delhi night view ti di dan a ta hi. Tuni first day hile ka mangpha chuam ma ma zing a. Sûn lam a khan chu ka khut dinte haw ka va bawlsak a, a zaw in ka tung a, an ka nêk, zingkâl an kha dâk 4 leh kim ah ka ne. Tu hi dâk 7 a hung kikit ta. Tu hi Pu Stephen tawh a lawipa'n Ambience Mall ah ei pui ua. Gari ngak, gari ngak, phone di. Munirka City. Munirka City a, Ambience Mall lam chi ka ni koi. Auto ka chuang uh. Auto hi complain ei ti dia. Sak lai tak chu neu khat kiak. Ai kichi se ka. Ambience Mall ka tung tau a. Hi lawite gel hin ka auto chuang manawh piak gut lai tak uh hi. Ambience ah Mary tawh ka chiu ei. Ambience Mall a hung lut kei tau. Sun bang zing. En ta a mun haw hi, mun tampi kichange ta chu la hung ma. Zi haw vel le maw. A nuai vel le. Christmas tree haw a bawl u maw. A zaw Delhi ka chia masak til lai kha zaw hi chu ngam lo kei zaw kei kha. Ka peng lup vang vang zing sa. Tui chu nuamsa ka la ta. A chung pen pen ahi ei kalna diu. Nêk thei va nêk zaw pha leh thil en nai tiu. Nang la ne butna di maw thil i nêk diu chu. Nêk but di hi mai. A kholna le lin di la. Kholna le lin. Keu te gel in crore khat vel ka hung lawdok phat la hung kit phat le la doi doi hung chawk piak na veng ka tiu. Keu le ministry. Mamang. Ama businessman ahi ka kineppi u ahi. Mary Zingthai la zil hi tuni ka pawtdokpi ahi un. Tua hi. A last a i chuang diu a tai. Vlog, vlog, vlog kan bawl ui. Kei haw chu KFC ne dingin ka lut tau in ahi. Na mu vam, na mu vam. Tak vel hile a awng e. Tak hi, tak hile nop di. Tak khu tua ma dinna khu a nuam. Tak hi hung kichu phot le chun nau. Welcome back, welcome back. Ha? Ka ave khawm te na, i sung tam lo tawh. KFC ei treat gua, tu ka order a va bawl lai tak ua hi, ken ti hi nop deu a ka la ngak. A sung lam in ka kichawn lut u, hung tung tai. Yeah. Thank you, thank you. Kuki fried chicken chu hung tung tan. KFC hi ka lawite'n Kuki fried chicken a tiu a, a dikna khat le um. Tui dawn hle mai. Kei an nêk hai lo maw, nêk thei, nêk hai. Tam dan dan chu en ti mu lo. 2013 Bible College a pat, ama kha. Hung pawt a kha. Go san ta lo, college ki hung ka, sa haw tam khat khan, one, twice a week ki haw. Yo, ka ki ka hung pawt a ka KFC ni cheng go la ka chi ka sum lo chi. Dekhe. Mukbang, guys. Mukbang, mukbang. Neu, neu. Nasa bai. Tui ta lui. Nam sa neu ka tui lui. Cheers, guys. Cheers, guys. Kei le, in lam ka hung a ka. KFC le zing sek, kei neu ka tui na, ka tui ba. Mang. Guys, mukbang okay. Kipak um e tuni. Mary, Amy, nasa lak ah. Ngaisa lum pen khat tawh KFC kine. Ama YouTube channel ah kichuang ni ta hi. Subscribe, okay? 1 lakh tinsak tin de. June ma, ha, kum kim khat ma i phâksak diu. Tui 75 di. 74.9. 75 tu ni ngen pat le ting de ta. Video le la dong khala. Only 25. Ke to, i sak ta tu la. Tam tu. Tu ding la sak na ho le, tu ding koi dong le ma. Dong na ho tol, tol le. Tam yo le. Ei ni, ka sa ho le YouTube account la nei u, 1 lakh ting, ting de ngai lo. Nang ting masa pen ting ta. Upa Zo a. Tu, Upa Zo chu ma, upa ta kha la retire ta bang ta. Upa Zo chu ke, ai, legend lo hi mo. Ma ha. Yo, khang kha, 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 la yo kha. Pa chu pa chang ngai tu. Kiss bol da. Kiss bol da. Oi, na cute pa. Amy a dim in a la um ui, KFC ka va chiu la. Nal khop mai, love sign haw khop. Hung in, hung in, hung tan, hung tan, hung pawt. Hung tan ahi. Chia hi photo shoot kan bawl diu hitai. Arrange in bawl hon e nang. Guys, subscribe, subscribe to our channel. Von na dei dei kin hen nei ti val hen ti pen ka he lo tam val na. Ma zon ni. Tua hi. Jeans kan buaipi deu ei tai. Tua hi Uniqlo jeans a hoi lo zia in H&M kan ti ei tai. Tua hi chang a kilat di tai. Bangmacha nei support lo keu loi hi. Zun ba thamai kau. Chia Rose haw bo hi nei support no. Rose, love sign ti haw vel vel hi nei support. Pai um lo. Brand ngen hi di na chuan. Nasa khatvei vet di khatvei ko. Bag neu khatna chu lakh 1 ngen hi phat in ei support kit hun ta puai. Zia kengtaw hi tu chan chu ka vak u zia sun sun hi hoi ka sak a um a. Keu ei support lo ngen ngen zia hi ei support deu pen ahi maw. Ka lawipa hin le hoi a sa. Bang hem ti leh chaw mai thei ka hiu. Zia bag hi tawh ka pawtdaw lo leh security te'n le ei la man ut mai thei ta. थोड़ा कम। अरे, कुछ तो करो, अरे। बिलिंग भी ऑनलाइन है। हाँ? Billing online. Billing online है, लेकिन मतलब छोटा सा तो हो सकता है। क्या चीज़, प्राइस का? हाँ, थोड़ा A diak lai tak e. क्या हो गया? Ut mawng mawng lo khat pa hi, dawr nei pa hi. Cheng khat a kim nuam pua ve. These people. A nal dan dan zi hi. Zi bek hi ka chawk lo le chu upai um ta puai. Nal hi mai. A dik tak ah, zia le nal ka sak chu hi, hilele ka size di um lo intin, a zaw nim ka sa deu a zia hi. Guys, an try di hi, catwalk hung di hi. Eka ta chu, eka hi ta. Nale, nale, nale. 3.5, 3 inch di chu. 3.5, 3.5 di. Fine. Ka kile ta. Bye bye, Ambience Mall. 92. Hi guys. Hi guys. Don't forget to like, share and subscribe. Hello. Ka vlog a la entute haw zosia la bawn u chung in kipâk thu ka hung gen a. Tuni Delhi day one vlog chan hin hun sak tai tin u, ka vak gen ut be chu tu khan Ambience Mall in ka va lut u, tu hin le ka umna lai u tu hi. Hi Ambience Mall ma. Bye bye. Ambience Mall ah kha i van tampi doi di le ka va he dik pua, kengtaw khat ka hung chaw zia chu concert nitâk leh bu di kichop ziah ziah pi di thei khat ka va chaw zia chu hi zing ahi. Tuni Delhi day one vlog a la entute haw zosia la bawn u chung in kipâk thu ka hung gen a. Ka vlog haw ei la et piak zing a, ei la share piak zing ding un le ka hung don a, la bawn u chung in kipâk thu ka gen hi. Bye bye.